Shalom. Parhalado HKBP Jalan Lurah. Pasahaton tu sudah ruas do tamu nomor minggu tikion. Horas jala selamat ibadah mahita. Tapahuduk maruhata jala tapauhom. Tapuji matuhata mareda mahita. Alea manami na di bano gijang para sirohan na sumurung di sudejolma. Dang diolani ho anak mo nasasaday. Dilehon horo ibana humokop hami mamorsan dosa nami. Saha tuhaw na pinarsilangi. Sa patugong marohan nami, asa unang ganggu rohan nami makaporsyahe hasesani dosa nami. Asa unang madelay hami ala ni dosa nami. Alay asapos si tuturohan nami di asin ni roham nagudangi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami anak kaholongan ni roham. Amin. Mari demahita. Tuhan Yesus tuhitaon hamudo panon dang di portibio
tabege mapatik di minggon iman na dienet sian sada Johannes bidu sada ayat itu songonom maidok di sini. Alai mulut taparangeon hati uron songon ibana na di bagasan na tiur saordo hita sama hita jala di payas mudar ni Yesus anak naido hita sian nasa dosa imasakna atong rak mangidugugo mahita lahu mangulahon taringot tu patik nai. Ali Tuhan debata saya pergugui mahami mangulahon na hombar tu patik mi. Amin. Tapuji tu atta merede. Tatapoti madosata martanyang mahita. Ali Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus. Hodo debata pergu na suatu dosan. Sitopa nasana adong. Paruhum na tigor. Na manguna hulay hami marhite siyan pangalisyon nami di patikmu. Ima marhite siyan tubu-tubu ni roha nami narway. Nang siyan pagkateon nami na suture. Rodi pangulo nami ihisap-hisap ni roha nami. Natamasi tuturo hami o nauhum ala ni dosa nami i. Alay natasosol bagi rohami nuaing ala ni i. Asima roham di hami ali debata nami. Pariligan basa jala para si roha doho ala ni anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Asa
Tabege matrupuk ewistel di minggu sadarion. Ima sian sada Samuel bindu saplonom mamuka sian ayat sada 1 ayat 10 tajaha ma marsikas soring. Dimiahi si Samuel si David gabe raja. Dunginin na Jehovah matu si Samuel. Sa dilileng nai ho marsak taringot si Saul. Nang pola hubulokon asa unang gabe raja ibana gumonggom Israel. Gohima sahanmu dohot miyak. Jalalaho ho naing surokku ho tumopot si Isai. Isi ni Bethlehem ay nunga hubilit dia usada sian aka anak na bahin raja. Ikon pioon muhut si Isai tu pamilya ni dungi aho pabotohon tuho manang aha si bahinokku si bahinonmu ikon miahamu diahu manang ise si dohonokku tuho. Dunginin na ma ibana ma hademahod do laho mamele tu Jehovah doahu ubahin naro manguras mahamu asaro hamu dongaku tu pamiliani dungi diuras ibana masih Isai dohot akanak na laos dipio nasida tu pamiliani. Jadi dung masuk nasida dibereng ibana masih Eliab gabenin na ibatu ondo harwas mana jolo di Jehovah. Ala di Jehovah matu si Samuel. Unang ho mamereng turupana. Manang tutongam ni dagingna. Ay nunga hubolokon akka ibana. Ay dada marguru tu parnidan ni jolma. Ianggo Jehovah rupa do na di idana. Ala anggo jolma rupa do na di idana. Ala yanggo Jehovah roha di bagasad do na di idana. Dungi didokon si Isai matu si sama mamolus alainin na si Samuel musema ibana pe laos so pinilit ni Jehovah do. Jadi songoni ma didokon si Isai pitu aka anakna mamulusian jolo ni si Samuel alainin na si Samuel matu si Isai dang adong pinilit ni Jehovah sian nasidai. Dungi romsema hatan si Samuel tu si Isai. Holan oddo akanakmu dunginin na ibana ma tinggal dope yang go siap pudani jala ida ma marmahan biru-biru do ibana jadi nina si Samuel matu si Isai suruh ma mangalap ibana aidang tagamon huddul hita lahu mangan dada sojolo ro ibana tusom. Jadi disuruh ma mangalap ibana alai tarara do dagingna uli dohot rupana serep do dohot rupa milition dunginina Jehovah ma hehe maho miahi ma ibana ai inita ibana. Jadi dibuat si Samuel masahan parmiahani jala di miah ibana di tonga-tonga ni akka hahana dungi songgok matod dini Jehovah tu si David ola nina sadari i dohot tu juluanon. Dungi borhat manasida borhat masih Samuel lao mulak turama imasana martua na tumangihon hatana debata jala na piopsa. Amin. Mari dahita. Ringgas malam memuai, hari tanah itu
bata Ulaon mamakatinakon Kristus na punay ito asa turap dupi marani marsong batura jataon ita sude nay marani nang dililida hapusan ma bata Tahatidak ko mahapursiyaw tay, songon na hinatindak ko ni dongata sa hapursiyaw ni sa dok portibiyon, ra mahita madok. Aw porsiya, di debata Jehova, ido ama pargugo na suatu dosan, na tumapalangi dohotan. Aw porsiya di Jesus Kristus, anak ni Jehova na sasaday, iman na nitubuan si Maria, nagabagabian santono perbadia, andorong suhababuhan. Ido tuhata, na tumaw na bernit di pangumuman ni Silatos, na magtarpajal do ibana di hawa penursilang, na tuat tubanu toru dumitanong, na mula mangulo di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lauhun dul tu siya muna di bata Jehova, amanai pargo na suatu dosani, di sima ibana pa imamulak sugot tu tanuon, manghumi halak na mangulo do na mati. Aw porsiya di tono perbadia, jela arong sada huria na badia, huria hatapan ni halak Kristen akan na badia, doho dihasani dosa, doho dihatai na mandok, mula mangulo sugot daging ni halak nang mate, doho dihangaluan na surasuda. Amin. Tabigay makor.
Tabege mati ting na masa di huriatta. Na. Dijahau kami mati ting nama ragam di minggu tasadarion minggu 15 Maret 2026. Na parjolo guarni minggu tasadarion ima minggu letare. Nama rapatan marlas niroha mahamu Janet sian Jesaya ono pulonom ayat 10a. Toping di minggu tasadarion ima marparange songon aka anak hati uron. Napaduahon sermon parhalado. Di hari Jumat 20 Maret 2026 masohot do sermon parhalado. Napatuluhon amplop iuran diakonia sosial. Di minggu tasadarion minggu 15 Maret 2026 patupau tado papungu amplop iuran diakonia sosial dalatalau manupahi ulaun parasini rohaon ni huriata. Tapasahat maditiki papungu pelean paduahon hita tujolo. Alani tatu pahima di bagasan lasni roha marhararuan sian hapor siaota. Napau paton amplop pangurupion manang persembahan tali kasih. Di hari Minggu 22 Maret 2026 nanaengro patupaon ni huriata do papungu amplop lau mangurupi ruas ni huriata ima dora simangunsong tata usaha ni garejata sialana honar bencana angin puting beliung jabungyana ni nasida amplopi papungo tamai tujolo di pasahat palian paduahon alani tatu pahima di bagasan lasni roha amplop di parade huria napalimahon pandidian nabadia di minggu sadarion minggu 15 Maret 2026 di parmingguan arian di patupa huria tado Pandidion nabadia tu ruas ni huria pos parmingguan Kota Baru Parahyangan. Napaunopon mangojakon manang pelantikan pengurus seksi. Di hari Minggu 29 Maret 2026 di parmingguan arian patupaon ni huria tama pangojak konon manang pelantikan pengurus seksi Naim Baru. Sialani akan naung patupahon pamiliton jalan naung terpilit asa dilaporhon matu ketua Dewan Nabe. Papituhon rekening Bank BTN. Nunga dibayan rekening ni huria Naib Baru marhite Bank BTN. Nagabe rekening huria magati rekening BRI. Sialani tu akar ruas nanaing pasahaton pelean nunga boy ditransfer tu rekening Bank BTN dengan nomor triple siasada strip 0 sada strip walu strip triple opat onom tolu strip pitu. Atas nama HKBP Jalan Lurah. Pawaluhon libur Sermon Week Parhalado kategorial dohot pelajar sidi. Mamukas yang tanggal 15 sampai 1 Maret 2026 masohot do Sermon Week Sermon Parhalado PHD kategorial dohot parguru malua. Siala libur lebaran dohot hari raya nyepi. Pasiahon ibadah pasion sada 2 dohot tolu. Di hari Senin, Selasa, dohot Rabu, tolu sada Maret, dohot sada April 2026. Di Patupa Huriata do Partangyangan Pasion Sada 2 dohot tolu, nama ringanan di gereja. Pinangido matu sude tu seksi punguan kategorial asa markor di Partangyangani masuk pukul 10 siawib. Pas 10-hon, parningotan ari hamamaten Tuhan Yesus dohot ulaun nahohom. A. Di hari Jumat 3 April 2026 di Patupa Huriado parmingguan manang kebaktian parningotan ari hamamaten Tuhan Yesus di Udutima Marulaun Nabadia. Kebaktian manogot masuk pukul 7.30 wib, kebaktian arian masuk pukul 10 sadawib, holan 2 hari parmingguan. B. Fragmen manang drama singkat detik-detik hamamaten Tuhan Yesus napinatupani seksi remaja. C. Di pukul 10.04 wib di Patupado ulaun nahohom. D. Di hari Jumat 3 April 2026 di Patupado Marulaun Nabadia tu akar ruas namar sahi terenge manang sakit menahun.
Dimulai mai pukul 10 wib. Pas 10 sadahon, pesta paringotan hari hananaek haheheon ni Tuhan Yesus manang kebangkitan Tuhan Yesus. Di patupa huriata do pesta paringotan ari haheheon ni Tuhan Yesus akaon ma kegiatanna. Buha-buha ijuk manang subuh. Di hari Minggu 5 April 2025 di patupa buha-buha ijuk manang kebaktian subuh masuk pukul 5 wib maringanan di gereja. B. Pesta parjolo paringotan ari haheon ni Tuhan Yesus manang Paskah pertama. Di hari Minggu 5 April 2026, pesta parjolo paringotan ari haheon ni Tuhan Yesus manang Paskah pertama. Parmingguan manogot masuk pukul 7.30 wib. Parmingguan arian masuk pukul 10 wib. C. Pesta paduahon paringotan ari haheon ni Tuhan Yesus manang Paskah kedua. Di hari Senin 6 April 2026 di patupa huriata do pesta paduahon paringotan ari haheheon ni Tuhan Yesus manang Paskah kedua masuk pukul 10 siawib sekali kebaktian. D. Kebaktian sore. Domutu pesta paringotan ari haheheon ni Tuhan Yesus manang kebangkitan Tuhan Yesus. Kebaktian sore di hari Minggu 5 April 2026 ditiadakan. Ruas boy mamar minggu di parmingguan manogot manang di parmingguan arian. Putima titing nama ragam di huriata manginang. Shalom, Tuhan Yesus memberkati.
di Duty Kor di Reservoir. Mari dia mahitahu mata pasahat pilih sadawi sadahadu sadawi. Unang hosay di naholong tunay di uro atro
Dameni debatana sumurung sian saluhud na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Amanami inanami hurian ni Tuhan Yesus. Hatani debata di hita di minggu tasadarion. Ima surat ni Apostel Paulus tu huria Efesus bidu 5. Mamuka maisyan ayat 8 sahat rodi ayat 14. Pujaha madihita songonom madidok takas mata paihut-ihut. Aina holom do hamu na jolo. Alai tiurdo anggono aeng di bagasat Tuhani. Marparange mahamu songon aka anak hatiuron. Aina sahabasao dohot hati gora dohot hasitongan. Ido parbueni na tiuri. Takasihamu mamanang dia lomo ni rohani Tuhani. Unang masaor hamu tua kaulaon hahulomon. Nasoada parbuena. Picangi hamu akai tagonan. Ay gari manaringoti na niula na sida di dabuni. Gari hailau do. Alay gabi patardoy saluhudna. Tinoruan ni na tiuri. Ay nasa naung dipapatar tiurmay. Di baheninin na do. Tarsunggul maho na tarpodom. Jalahehe masya nakka na mate. Gabe sodangan ni Kristus maho. Ido sahat na. Uriana hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Nung masuk hita tu minggu letare. Ima minggu patuluhon prapaskah. Ahano na menarik siya minggu letareon. Adong do na menarik. Dia may lapatan ni minggu letare na madok marlas ni roha mahamu. Laetare Jerusalem. Bersukacitalah wahai Yerusalem. Mengapa ini menarik? Karena biasanya masa prapaskah adalah masa-masa yang penuh dengan perenungan. Masa-masa pertobatan. Dan masa kesadaran akan dosa-dosa. Masa letare juga, masa prapaskah, termasuk masa-masa mengenang perjalanan Tuhan Yesus menuju salib. Ido sirenu konota sa sitong dan di minggu-minggu prapaskah. Alay menarik di baga sa tikyo minggu ta sadariyo madok marlas ni roha mahamu. Bersukacitalah. Pertanyaannya adalah ahado si halas sonota. HP minggu prapaskah mengajak kita asa tukido marningot sude dosa dohot pangalaos yota. Apa yang harus kita sukacitakan? Ternyata sekalipun kita diajak melalui minggu prapaskah untuk merenung segala dosa-dosa kita, melalui minggu letare ini kita disadarkan bahwa di tengah minggu prapaskah perjalanan menuju salib Tuhan Yesus ada terang yang akan terbit dalam kegelapan hidup kita. Oddo si halas sonota. Ada sukacita, ada harapan di tengah-tengah pergumulan kita. Niadak saha dope hita tu panubusion ni Tuhan ni 3 minggu na ita he. 2 minggu na ya te. Alai ngaboy hita marlas ni roha alaniaha. Ibarat seorang yang berjalan di lorong gelap, dia sudah melihat di ujung sana sudah ada cahaya. Songoni mangulut tahun waeng. Di lorong gelap dope hita. Ima di minggu prapaskah. Alai ngaterida beisan. Cahaya yang bersinar. Yaitu keselamatan yang akan diberikan oleh Tuhan Yesus nanti melalui kematiannya di kayu salib. Oddo si halas sonota. Marlas ni roha mahita adik pejolma pardosa hita. Alaya dong do haluaon nanaing patupaon ni Tuhan Yesus.
Secara khusus sama nginang na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Dalam nats ini kita tadi melihat apa latar belakang atau apa yang membuat kita supaya bersuka cita. Karena apa kita bersuka cita? Dalam nats ini dijelaskan tadi karena Tuhan telah mengambil kita dari kegelapan menuju terang. Imai. Jadi tugi hommahita tu hati uroni. Di bawah kita sian hahulomoni tu hati uron. Menarik do naking ayat welui di do isi aina holum dohamu najulu. Dulu kamu adalah kegelapan. Asa buju tabi dahon. Lapatan na disi bukan hanya berjalan dalam gelap. Bukan hanya berdiam di lingkungan yang gelap, di situasi yang gelap, tetapi kita sendiri kegelapan itu. Beda do kan? Mulai do apostol Paulus misalnya dinahulu piat dohamu najulu. Nina berarti belum tentu hita hahulumuni alai lingkungan tado nahulum. Alai dengan jelas do dok konibana hahulumuni doho inna. Kamu dulu adalah kegelapan itu sendiri. Atau ngahadu kegelapan. Mulai dok turpukon kegelapan do HP hita najulu. Ahamai parjolo taida ma ahanay dok di apostol Paulus di turpukon. Mulai ayat 3 sahatu ayat 5. Kegelapan di situ adalah percabulan, kecemaran, keserakahan, perkataan yang kotor atau kosong atau sembrono, penyembahan berhala, akaima, hagula pun. Jalahi tapi hagula pun do najulu, taingot, dang mangulu di nagulap. Alai hagula pun isa diri do hita. Yaitu ketika kita hidup dalam kuasa dosa. Kita dikuasai dosa. Hidup dalam kebodohan, pemberontakan, hidup dalam kebutaan secara rohani. Apalagi mau tengok majo satokin buhanong ulunya kau putta da julu nasayolo dope marsoba tuhau na hulum tuhau na ribun gudang akka bulung na do dan gudang akka sisajin biasanya songoni do molo gudang bulung belgamu sehawi anggo ning anak parsobaw mau indak kana tuat na julu do. Itulah memang kehidupan kita. Dulu kita adalah kegelapan. Hahulu moddo hita na julu. Alai dung raun Tuhan Yesus Kristus dung diajari hita tarigo tu debata. Kita menjadi orang-orang yang terang. Demikian juga jemaat di Efesus. Oleh karena itu mereka harus bisa berbeda dari orang-orang lain. Nama sana king disi permainanon, harorangon, pangahution, dohotakka sudeak kana nasobadia imana masa. Tetapi firman ini melalui Rasul Paulus mengingatkan kalau jemaat di Efesus sudah menerima Kristus, maka mestinya perbuatan-perbuatan teranglah yang muncul dalam kehidupan mereka. Bau nang betong ngadi tay Tuhan Yesus Kristus sian hahulomot tuhati uron alai sa itorus patuduhon ulaon di hahulomon alai kop pangalaho hati uron ma ikonido na tarida. Demikian juga kita telah ditarik Tuhan dari kegelapan menuju terang, maka dalam kehidupan kita semestinya perbuatan-perbuatan teranglah yang muncul, yang terlihat. Alani amang dohotinang na hinaulongan di Tuhan Yesus Kristus. Pertanyaannya, perbuatan-perbuatan yang bagaimana yang bisa membedakan antara orang gelap dan orang terang? Antara orang gelap dan terang. Anong may tolu? Na parjolo di ayat siya di dok. Alay na sa habasaw dohot hatigora dohot hasitongan ido parbueni natiuri. Terang hanya berbuahkan kebaikan dan keadilan dan kebenaran. Odona barjolo.
ternyata filter atau ukuran dalam hidup kita, ketika kita disebut menjadi anak terang, harus menghasilkan yang tiga ini. Kebaikan, keadilan, kebenaran, keadilan. Haholongon, maaf, habasaon, hatigoran, hasit tongan. Di luar ini semua kegelapan. Asing sian hasit tongan hahulumon. Asing sian keadilan itu juga kegelapan. Asil sian hatigoran kebenaran itu semua kegelapan. Alania kamang doho tinang disude parangulota. Baik ketika kita mau berbicara, mengatakan sesuatu, filter dulu ya dari yang tiga ini. Kebaikankah ini? Naneng huhata honon, moloso kebaikan do tahan. Unang teruson. Lalu filter lagi. Keadilankah ini? Adil doon. Dang adil bah. So. Unang B. Dungi hati gorad doon. Apakah ini kebenaran? Daung gabus doon. Unang suatu kuhatahon. Kesoni do. Mau bertindak, mau berkata-kata, mau melakukan apapun, harus ini ukurannya. Harus menggambarkan yang tiga ini. Kebenaran, keadilan, dan kebaikan. Lalu yang kedua, manginang yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus. Bagaimana hidup orang yang menjadi anak-anak terang? Ayat 11 dengan jelas dikatakan, janganlah turut mengambil bagian dalam perbuatan-perbuatan kegelapan yang tidak berbuahkan apa-apa. Unang masaur hamutua kaulaun hahulumon nasuada parbuena. Jangan ambil bagian. Jangan ambil bagian. Artinya Rasul Paulus mengingatkan supaya jemaat Efesus ketika mereka misalnya memasuki satu persekutuan, satu perkumpulan bersama dengan orang-orang Efesus yang lain, lalu di sana terjadi bahasa-bahasa yang kotor, percakapan-percakapan yang kotor, mereka harus meninggalkan. Jangan ambil bagian. Sotuk saur. Jangankan saur, harumana ringo tidak naking, hailaud dui. Apalagi bergabung. Apalagi nuayangon kamang doho tinang. Kita bisa melihat orang dengan sangat mudah bisa berkumpul-kumpul. Ngumpul di sana, ngumpul di sini. Nongkrong di sana, nongkrong di sini. Nongkrong di warung kopi. Nongkrong di sidi. Di parkiran di motor ini pasti ada jol mai sinu ayang nongkrong di sidi bere kamu baju ayang adong nongkrong isi nongkrong di julu di nongkrong da pola salay na nongkrong ibu apa non ati na ba ngalian ni ba na di gerejo na te paguguhua sei kan apalagi daging ngalam matua to malok nongkrong di si. Tapi yang bahaya adalah ketika kumpulan-kumpulan itu na nongkrong-nongkrong di sini mulai matong bercerita-cerita humor do parjolo. Bercerita-cerita lawak. Tetapi akhirnya apa? Mulailah berkata kotor, membahas parhalado, membahas padita, membahas parkur, ina glory, ina gracia. Orang yang percaya diingatkan melalui nats ini, kalau Anda bertemu dengan kumpulan-kumpulan seperti itu, angkat kaki. Tinggalkan. Boido amang doho tinang. Angkat kaki segera. Dang punguakon. Tinggalkan persekutuan-persekutuan yang seperti itu. Kita tidak boleh terlibat dalam kumpulan yang seperti itu. Romana diba. Aiwana pola nian holan nomor gay dua mangai seluruh di tidak cukup berhenti sampai di situ. Dangadok seluruh dangadong gay di ngulunin aporsea. Dangadong gay ai namar lawak di stop. Tidak ada lelucon.
Selama perkataan di situ ada perkataan yang kurang baik, perkataan yang kotor, tinggalkan langsung. Jalayaki doa udang bui madua siak kita i. Ale husukum maju hamu amang doho tinang. Kamar sahur dohi tay gereja kan? Ido dah dong na punguan ina, adong na punguan ama, adong na punguan di parisap. Na pula buai, beidu dah. Ayaw pe parisap do. Alay na nek patak kasokku. Di setiap persekutuan kita itu, sudah bisakah kita pastikan bersih semua? Dango lobe makkatai hamu melalui lingkungan ni gereja, dango lobe hamu makkatai dongan. Melalui lingkungan ni gereja, dango lobe hamu makkatai dongan. Daung. Puji Tuhan mak. Dango lobe hamu marhatana kotor. Akadong aku ama parisap. Molo marisap pita ijulu-julu di julu nikat ini. Molo dong pembahasa di si akana ding gadota bahas. Terus ido. Mau lihat ya puji Tuhan. Atok sa sitong nadang marlabata bijami daw nang gusto ido ate. Yakin doa bang doa tinang. Wala pajupangan no kita dua tulu hala kisi. Ay bereng jo. Ito riro hatana perjulu. Ay sono jo indah kan. Hari ini kita diingatkan anak-anak terang ketika bertemu dengan komunitas seperti itu. Satu kijo dah, lau mau dah. Tinggalkan segera. Ala ahado idok hatani lebata. Tuak kana mangulaho si songoni manat mahamu nina manat mahamu mamereng manak kasih parulau muna akasiula songoni dang talup tuharajaon ni bata. Orang-orang yang seperti itu yang suka berkomunitas seperti itu tidak layak dalam kerajaan Allah. Jadi manak mahita termasuk mau berarti makkatai peate. Manat. Ikon nasitong ido tahatahon. Ikon nasitong ido. Unang holan kita tahu memelihara atau menjaga apa yang mau masuk ke dalam mulut. Mohon maaf dah, amang inang. Unak kolan nanay masuki boy ta jaga, boy ta pasisi, dia do si pangano, dia do dang. Perkataan juga harus dijaga, harus disaring. Asa sehat kita. Kemudian yang kedua dikatakan oleh Rasul Paulus, telanjangilah inna daripada marsaur tu songos-songoni mengambil bagian dalam perbuatan kegelapan, sebaliknya lah yang seharusnya telanjangilah perbuatan-perbuatan itu. Telanjangi, ngiri dua deh. Mulai bahasa Batak neking ya hidup. Picangi hamu inna, ale menarik do di hati Indonesia on. Picangi hamu mai tagonan inna. Anggo bahasa Indonesia dok telanjangi. Arti on buka, ungkapkan semua, singkapkan semua, perlihatkan semua bahwa sesuatu itu adalah salah. Beranikah kita face to face? Mula dong dongat taisian non, makkatai nahurang dinggan. Kita langsung face to face. Berani berkata tidak dan alaidak kolat tidak katong memberi informasi yang benar. Dak songoni salah do oddo nasi tong. Itu artinya menelanjangi. Ikut dibuka sudah harus terang. Sama seperti ketika kita masuk ke ruangan gelap yang sudah lama tidak didiami. Kalau dipakala lepu arona masa. Dari dah masuk di si debu. Itu kan, tarida maisi debu, tarida malantena na kotor, tarida memeja na nasohea honalap, ay ngaliling dang diingani, dang adong nahulip, semua terbuka. Itu artinya menelanjangi. Jalasongon idong ulu niaka anak hatiuron, molo adong masa namaralu tulomo ni rohani debata harus berani membuka, menyingkapkan, memperlihatkan semua yang benar.
Dungi namangi humamang doho tinang na hinaulungan ni Tuhan Yesus Kristus. Marhita trupukon di patorang Apostol Paulus do pabuah di bagasan ngulu niya kahalak na porsea. Hati uroni ima Kristusi sadiri. Terang itu adalah Kristus. Mengapa Kristus adalah terang? Karena dialah yang menanggung dosa-dosa kita. Dialah yang masuk ke dalam kegelapan. Masuk ibana tu hahulumuni. Alenang gabi hulum ibana. Hahulumuni do gabi lao. Dungro na tiuri. Begitulah Yesus. Ketika kita tadinya hidup dalam kegelapan. Setelah Yesus datang. Kita menjadi terang. Kita bisa menerima kehidupan. Oleh karena itu terakhir Rasul Paulus mengingatkan. Maka bangunlah dan bangkitlah sebab Kristus bercahaya atasmu. Ayat 14. Hehe maho ninna. Dungoma tarsunggul maho na tarpodum. Bangunlah. Artinya bangun di sini adalah semakin pekalah terhadap kehendak Tuhan. Semakin peka. Unang be Paulus iboto. Unang Paulus iboto hati uroni. Harus semakin peka. Mana kehendak Tuhan. Dan biarlah terang kita jangan pernah redup. Unang lamitop hati uroni. Jalai ko terus marcahaya. Jala unang holat di hata. Hita anak hati uron. Alay pangalahot tadang hobar tu status ta. Identitas kita harus sejalan dengan perbuatan kita. Baik ko sadala dotong. Unang ino anak hati uron alay terus nguluna di hahulumon. Jadi dang holan na jolo adong istilah adu tahe molo baru marpangkas sada jolma bah songo padita ho bah inda kan songo padita do bah ala memang na jolo hola dua macam do pangkasan molo dang pangkasan ni padita pangkasan ni tentara itu tentara manang da polisi bah nanek tentara do haro nanek polisi inna alai di debenganan idok mai baunang matong holap pangkasan na padita doho ma pangalaho na inna unang hola nasal padita alai pangalaho na dang padita inna na neng kudo di si identitas kita harus sejalan dengan perbuatan dang holat di hata molo idok do hita anak hati uro batiur matorus unang songo sikola minggui adong do hulagu sikola minggu dakku bawa tu hari bagi hamui manang hari tahid deho ni, adu tahid dok. Aku anak terang, tugasku memberi terang inna. Hari pe jam munai de amang do tinang, dang be. Adong do de songoni. Jadi isa datike adong matong isuruh mamare de sekolah mingguan. Ayo dengan semangat nyanyikan. Aku anak terang, tugasku memberi terang inna. Aku anak terang Tuhan yang menjadikan inna. Baru masuk matu referen na. Terang di rumah, terang di sekolah. Alai harok sada si isikut dongan na. Nah, terang di rumah, terang di sekolah. Terang di mana-mana inna idol toko dongan di julu. Dang itu. Habe edena terang. Terang di rumah, terang di sekolah. Terang di gereja, terang di mana-mana inna. Ali sabil maredeon. Basa pedi ulang guru sekolah mingguan. Saya terus setiap referen naik. Terang di rumah, terang di sekolah. Saya inna rumah ni. Lapatan na hola diede. Pangalaho na dang pangalaho hati uron. Unang mahola di hata itu. Kita sudah diubah Tuhan. Identitas kita dari anak-anak gelap menjadi anak-anak terang. Maka benar-benarlah terangmu bercahaya amang ina. Setelah keluar dari gedung gereja ini, itortigor manok kamu mula kate. Unang besinggah-singgah. Bahaya. Unang besinggah-singgah. Itortigor. Muluboy papipik mata buti. Lilinku sedang menyala di sini, turin nama, di sini, kan? Lilinku sedang menyala. Mana-mana anakku, bawa mobil turin nama buti. Dan yang dohonokku sih harus selalu kita nyatakan dalam hati kita, saya terang,
lampuku sedang bercahaya sekarang, hatiku sedang bercahaya, maka setiap perilakuku juga, perkataanku juga, perbuatanku harus menjadi terang. Jadi ulala nomor hite-hite jaminon songon na morudon nonaka na iya. Di pasu-pasu Tuhan ini mahita mang dohotinang martang yang mahita. Barani hami paingoton mamicang akka pangalahon na orang dinggani. Jala molo sotar picang tumagom ma hutinggal hok kami. Asa unang gabi saur hami tulaon hagulaponi. Alani igabe honauhum muse hami. Alay toktong mahami Tuhan majamot to diri nami. Jala toktong marsinodang torus palito nami. Marsinodang torus lappu nami sinodang nasiakoy. Mabuan hati urom mahami tunahumaliak kami. Pasu-pasu mahatami Tuhan, jala pasu-pasu mahami mangulahoni. Pasu-pasu nang sudi ruas ni huriam manang didia pe asamarlas ni roha mangula akaulona. Akka namar sahit pargugoy, akka namar habut ni roha apuli. Akka na dibagasan parsikolan akka yanakon ni huriam parbisuhi. Akka namarlas ni roha marhiti akka ulang tahun kelahiran pernikahan. Pasikob las ni rohani nasida Tuhan marhiti akka pasu-pasum di bagasan nguluna. Song-songoni ma Tuhan di bagasat tikyon marlas ni roha dohami huriam. Ala marhite minggu sadarion patupaun ni huriam padidion na badia. Tu sahalak ianakon ni huriam. Bongot maibana tu bagasan haraja omu. Gabe anak hati urom maibana Tuhan mulai tikyon. Saya pargugoy maibana gabe ianakon sibuan las ni roha di tonga-tonga ni huriam dohot keluarga. Gabe anak hati urom maibana muse. Pasu-pasu nang natorasna na mabuan ibana tu bagas joromon majalo padidion na badiai. Samargogo natorasna Tuhan inanami manugu-nugu dak danaki tu danan lomoni roham. Atong nang sudi ruas ni huriam Tuhan manang didia pe saya ho manamad dongani dohot paranguluan nami sadarion hupasaat hami tuho di bagasan Yesus Kristus mauliate madiho. Amen. Tauduti maedeta sian buku nomor 720 ayat sada dohot udutna huhut mata pasahat pilihan na paduahon dohot DSH. Anang di dia pea
hata sahat mahita tu padidion nabadia. Marede mahita sian bukuede nomor 146 ayat sada. Ditiki marede jongjong ma natoras ni danak na yang tardidi. Oh Jesus nang tardidi lupus oposoon sarung mangaligi huhut manjaloon. Partang yang mahita. Alea manami na di banua gijang. Narodo hami tujolom mabuan akadak danakon. Saya si maroham jalo manasida gabe anak komu. Pasu-pasu jala pargugui manasida mangeahi hanguluan sugut. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hamu kadongan na mabuat dak danak sidi dionon. Tangihom mahata ni Tuhan Yesus. Laho mahamu tuliat portibion ninna madok akka sisianna. Podai hamu masaluhut bangso. Didi hamu mana sida tu bagasan goar ni debata ama dohot anak dohot todi parbadia. Ajari hamu mana sida mangaradoti saluhut na hutonahoni tu hamu. Jala ingot masay dan dong anakku do hamu ganu pari. Rasi rasaro ajal ni hasianganon. Manangisin na porsea dohot dididi dapotan hanguluan. Alay na so porsea hona uhum sugut. Tangiho kamu madohot hata na tarsurat di surat ni si Markus. Adong maakadak danak na mabuat dak danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alay di picang akka sisian naima na mabuani. Jadi dung di ida Tuhan Yesus si sogo marohana. Di dogma loas hamu akadak danaki ro tuau unang oray hamu na sida. Ay dia kasih songonido harajaon ni debata. Natutudo na hudokot tu hamu. Manangise pe anggo sosongo dak danak ibana majalo harajaon di debata. Dang bongot ibana tusi. Dungi di haul ma akadak danaki dia pehom ma tanganna tu nasida mamasu-masu nasida. Atong hati dakom mainang hata hapor siaw tay. Amanai pargugu na suatu dosa ni disimay bana atong alusi mahata na husukutanon. Di pangido hamuno ayang didio dak danako tu bagasan na hinaporsiyaw muna. Behana ulo do hamu mamuday anak komunaon asa diboto jala diihuton na sida hata ni debata. Na ulo do hamu marsuru na sida tu gareja doho tu perguruan ni Huria Protestan. Asa gabi ruas na mangulu na sida di Tuhan Yesus Kristus. Atong tapasahat mana sida tu debata marhite-hite padidion na badia. Bisa berdiri, bisa berdiri. Tunggu ya. Ben Nathanael. Ale Ben Nathanael, hudi di mahutu bagasan guar di debata ama, doho tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus,
Doho tu bagasan guar ni Tod di Parbadia. Amen. Sai diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajaw ni debata. Rodi saliling nililing na. Amen. Udah. Masih berdiri. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nunga hupasahat hami dak danakot tuho. Jala dijakon hodo ibana gabe anak komu marhite padidion nabadiai. Asa masuk tuhurian ni hala Kristen ni bana tu tanoon jala gabe panead di hanguluan sa leleng nileleng na. Asi hommi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale ama nami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaomu, say saud malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siap hari. Se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor hom madamena tu todim.